Wala mwana gisi moto iko naenda. Moto vile gisi iko naenda, moto gisi iko naenda inabeba manyumba pole pole. Nyumba za materio inabeba, nyumba za mbao unachoma mbio mbio, materio iko naisha pole pole lakini. Muone vile nyumba ziko naisha ndugu yetu. Mungu atusaidie zifike karibu za mastasio tusikufe ovyo ovyo. Mungu